Hambai, sini kok matumnai no. Tini sing kisah sosial media wo nukjana bagi ma phaika. Sing joto saimano 9 tarik November ni horo, thangnai 9 tarik November ni horo. Abhoynagar ni got nanoti sini TISF ni president, state president ni sako je attack manoti. Tabo kubama tatal awai mung ngi tong khaje social media rogo sing nugui tongo je sini je state president korokta bo brini sakawo ba korokta mohila ni sakawo je attack khlayo oba herokai je kaisa tatal hai ka ba thokai awai mung awai jak tongmano tui sing kisisa kok sana bai sing tini social media ma phika kubai kok tamo sing abo sana bai kisa manuk jakha naje sing o jago sing kebono kebo sing yasi shuri saya sing kebo jati gotono sing yasi shuri samani kokya karon je afur got nang manotui sing kebangma agutla je tongnai boror bai sing kok lam salaika police protection bai kok salaika salaiman bisingte sing jotono sing tiprani joto lukurok sing santi shringkhola naika sing joto banyo hamjak mung joto ban hamjak lai kebai ke sing walai sulai nge tike sing tongnani sing nailaika plus sing salai oba hakebo tongnani sing kosilaika abono paisi sing tuai dino nukja uka je tisa tatal fake je kokma kasoi tongkha je tamo attack khayo hai khayo hininya abono sing kok sarmu sungu te prahaso sing kebono ke sing sejoi kok saya ke be sing walanya di thangya je mani kubi gotna tamo abosi phununga nang haisi sing police prosecution ono sing abono sanai je thangnai 9 tarik November ni gotna abono boro jai je khenai je kubi gotna tamo soisi tamo ngi tongkha abono phununga ni nangnai hanyo oba heke tatal awai mung phunuk tomani abo saya abo kaisa be kaisa ta kaisa ya susuri phunuk toma hachi klai tongo obo hairok no sing dakti ko obma khlainai jate kebo o jaga wale lai kaisa be kaisa ta kaisa jo lai obo hai ingya natei sing jotesto sing nayu sing jotobanya sing bo thancha tongnani sing abon nayu sing jotobanya mili woi jotobanya sing santi shringkhola nayu kebo be sing wale sulai bulai tore dusman nadi thangya karon chini TISF ni naharmung abaya haisi sini TISF ni ideology sini TISF ni naharmung sing jotobai milewoi jotobai thancha tongnani thancha phunumari abose sini naharmung nge tale o jago sing oba hige sing o gotna no poge sing siring ka hamke toman bisingti oba hige je tatal awajak tongmani aborongno police prosecution dakti khana ye tamungi oba hige tatal awajak tongkha abno borok serani nangnai seri borok abono jate public ni buskango jonogon ni buskango joto ni buskango jate kubai gotna tamo phunukna ni phun karon cheng saimanu kaisa be kaisa kisisa obahi ingya no ungu hine kok salai tongma rong tui abono sing kesaro je obahi tangthun the next time rogo sing kebai obahi got nangna bo thangya te got na bota khaiton te obahi problem create bota khai di haise jeng mani ingino sing santi shringkhol tak tongnai nayo te obahi je tatal awai tongnai ro norok bo obahi ge ta awai di te sing tini oppress meet khemani bas sing otini okok kesarmani sing abu kebo sing yasi shuri kesaria kebono sing o jaga yasi shuri hinia karon sing tirprawo tongnai sing joto chini tirprawo tongnai joto lukurok bai sing thanchakai sing joto banya hamlai mili lai tongnani santi ke tongnani sing abo sinayo sing kemno ke yasi shuri kemno ke sing hamedi gi sanani thangya abono kebo negative tawan chudi sing joto banya milinani okok se sawo tai joto banya sing thanchakani miluibo thangnai je obahai hamya awaje tongno simi sing jate boddo khaitun plus jara police prosecution ro dakti khe kolnan tun nai obahai rongno dakti khenyo kubigot na tamo borok phunga nengtun so okok rongno sanabai sing tini ojago social media wo sing kissa manuk jago hambai